Tadi dek tatagun lagu iko. Antakan dek ebi cupak ko kalabuan gantang nak rancak tatagaknya nak senang hati tamu-tamu kita dan si pangka tuan rumah. Kita lagi ya. Tangi bapayong rumah. Kok mandi adik di hulu, kenai di baru mandi, yo kalau akan so. Jika mati dia ambo dahulu, utang piutang rilakan sado. Jika mati dia ambo dahulu, utang piutang rilakan sado. Sakit di badan ndak kabar rumah, sakit tak rasa milu kasadono. Biarlah aku dia bapa ayuh rumah, asajan adik patikah pulo. Biarlah aku dia bapa ayuh rumah, asajan adik patikah pulo. Otak urang usah diturunkan, kanalah diri dia yo dari kini. Dan ketek dia sadang arek makan, malu kita jorang nagari. Dan ketek dia sadang arek makan, malu kita jorang nagari. Usahlah adik sampaikan dengan harilah doa nandeng harokan. Mintalah lamun dia nanti topakan anak-anak isu dan sio-sio. Cintalah lamun dia nanti topakan anak-anak isu dan sio-sio. Otak urang usah diturunkan, kanalah diri dia yo dari kini. Dan ketek sadang arek makan, malu kita jorang nagari.
Oh, jadi orang kalau laki bini kisah ya. Lanjut. Dia lagi. Iyo di sini nanti bo. Nanti orang usaha untuk awak. Kau bonus untuk Ebi. Terima kasih. Lah Ebi bu kami orang dapur lah nyatakan Ebi kami ke puyang rumah. Kita tinggalkan dulu kalau Bu Pomina. Balik kita pasal luang dangdut balik.